Enviadu Espesiál no atuál Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Fidelis Leite Magalhães hatete, Timor-Leste sei asesu ba fundu ba rekuperasaun kauza husi mudansa klimátika ne'ebé kria husi nasaun membru ne'ebé kompostu husi nasaun 112. Nia desizaun finál ida katak fundu sei harii. COP27 konkorda ho desizaun istóriku ida katak sei kria fundu ida ba iha rekuperasaun sira ba lakon, ba perdas no estragu sira ne'ebé maka sofre tanba kauza mudansa klimátika. Entaun, ida-ne'e ho konkretu ba Timor-Leste nian signifikadu saida? Signifikadu katak karik iha Timor país ida vulneravel tebetebes, vulneravel tebetebes ba iha mudansa, dezastre sira kauzadu husi mudansa klimátika. Futuru mai, karik se danus no estragu sira hanesan 4 Abríl sei akontese karik, ita mós bele rekorre ba iha fundu de apoiu internasionál nian ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e hanesan mudansa boot istóriku ida tanba iha dezentendimentu no diskordánsia ne'ebé forte entre país dezenvolvidu sira.